Kedamtang Aru niphai 24 arni rong asar atum pherangke amei kangni Karbi Anglong Rong Asar Amei mate KARAA aphan kali alam karbok pon alam aputhak Aru niphai 25 arni pherangke amei ingni ponthusi rong asar Borsing Phangcho pen lamklar chipi ponthu. Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan diya kachohang. Kedamtang arni KKCA kurupo Welson Tisso pen nangkethan tap alam ahok tinkok amat matha pameme pen Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan pudetlo. Lasi laso alam ke ahok kali, Welson Tisso nangkethan tap alam chot, lasi laso alam kaningjedet aputhak Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan diya chohang ponlo. Lapen mo non aphi Welson Tisso ta ahok kali alam kethan taptedetji aphan ta rong asar Borsing Phangcho pen pachini ponthu. Karbi Anglong Rong Asar Amei donai pu Borsing Phangcho neli, lasi ho kalo matema damtang arni neliphan je KKCA atum kaithong pinang hanglo. Labangso alam neli Karbi Anglong pensi hoklo. Neli langtum arjulo ahok ma ahok lo. Ahok alam pusi hoklo neliphan thanlo. Lasi neli patumi arleng abirta lo, mapini ason abirta lo, halaso along abirta lo pilo, lasi halaso abang neli pideng abangke, KKCA atum sitame, ahokpet, ahokpet pensi monit aphan than nangpo, rong asar aphan than nangji. Lasi rong asar pulote, ason tin alam tangji lo, matha nilo tame mama ke ahok ke lo. Neliphan than dele, ako sungdam sa ke, pithe puthe man pulo le, Hemphu man pulo le. Pusi alangli kipu kipu nangthanlo. Sitame alangli son pupe. Lason ke pupe. Lasi alangli, lason Tisso ta laso abangke neliphan chobai di janya kolo. Alam abangke, athe la alangli pu abangke, Hemphu amen no, pithe amen no. Ho dampi dampo along, ho kune jera along, ho kune habit, pithe ke pu hang ke chilong de. Pusi alangli puso, sitame neli kerta, pu abangke alangli pulong de. Lumbajong MAC constituency keparlo Inglongkiri along KKCA pen Inglongkiri Sports Clubs atum angbong longle alam ke aputhak Karbi Rong Asar Amei atum pen kachingki kachingvai padoponlo. Kangsai asai dengponlo. Lapen laso alam ahut KKCA Welson Tisso abang rong asar atum aphan kebai pen rong asar atum aphan kethan pachinidunlo. Lapen kedamtang arui Diphu Police Station adonri along so-arlo atum pen Arnam amen pateram pondet apotsi kipudunchot pusi Karbi Rong Asar Amei ameiphu Augustine Kramsa pen lamvoi kipi padoponthu. Lasi tarik 22 arnisi hala rong asar do-an la aridakh kedo do-an la rong asar aphan hangthu nanglo, latum aridakh kepilong ma pilongle ma pu lasi nelitum kehang. Amat halaso kehang ahut ta alanglitum KKCA arisomar atum hem nangdodun paklang. Lasi nelitum pulang rong asar amei meeting ahut ke nangtum nangdodun longji, aron ta kali. Nangtum KKCA meeting ahut ta nelitum rong asar nangdodun pakpe ke. Pu ta nelitum pulo. Lasi aphi ke toi bor-i bor-a lo, la-an ketoi ta hong along ta arjap thip lang atum. Hong along arjap thipsi kopisi chethan ma kachechok ta la-ansi kevang lo atum abangke. Lasi lason abangke klem nangji madu asong ta. Lasi aphi nelitum tarik 22 arni rong asar do-an aphan laplo, aridakh kalima kalang ma pu ke-ongdung atum ke kali pulo. Lapen laso arni alangtum ako kaprek din media atum damthulo, o nang sai tiksi pu. Halaso arni ke kangsai kali nelitum ke. Ridakh kalima kalang ma pu karju. Lapen ke-ongdung atum abangke ajo damlo latum poisa pensi pudak. Rong asar atum hina pidun lo, nangtum 10,000 poisa longpo, kalite nangtum ke non longlepo, non ma nangtum sa pusi kachongthui dak. Lata video clip ta do, non nelitum abang. Laso chiklo lo, tarik 18 arni. Nelitum along Inglongkiri Sport Association atum lamki nangpalelo, longle alamki. KKCA lapen Inglongkiri Sport Association atum alamki. Laso aputhaksi neli the the di media athengno mate rat athengno lamklar kipi kangtung lalo. Halaso arni chingvailo, la halaso ahut kachingvai ahut abang rong asar aridak dokok bang rong 17 arong aridak dokok amatsi halaso arni ta pajujedetlo. Lasi nelitum ke Karbi Anglong Rong Asar Amei apot rong asar atum aphan chehang alang pusi Inglongkiri Sport Association lapen KKC atum aphan pudunlo. Lapen puthot neli ke keso chelang damjoi Guwahati, laso aphi nelitum a General Secretary lapen dak nelitum along kacherap rapet atum an alangtum hang pen nanglitum aridak kalima kalang ma pu la rong 17 agaonbura atum aphan ta hang pen alangtum vanglo nelitum office lo. Hadak alangtum chipu kanglo ajahak atum ke 90% ke je jur jobosti mate nelitum aphan nangkebai pensi nelitum ajo phirlo ta ridak kipi pusi hadak alangtum chethan lapen laso video footage ta pu secretary akehai along do-iklo, nanglitum aphan nangpi-ikpo, lasi mo media pen nanglitum pachini. Lapen non neli ako puthot sojeng ahut ta nanglitum Karbi Anglong arat athengno kevang-ik nangkok lalo. Je alangtum la KKC atum rong asar aphan nangpachingnoji aphan along along kechodam thap kechodam thu labang ke chokche angkur kave alamlo lapen chokchepik hangyang pi apot ma pulote halaso arni tarik 18 arni neli kipudun ke lalo je KKC a secretary aphan do kave KKC aphan kipudam kali, Welson Tisso aphansi neli kipudun. Hala thana along Inglongkiri Sport Association pen lapen alangtum kachepo ahut thana along kebi kethi so-arlo atum aphan oi puthe, e pithe pusi amen pahangjo ke lake chelongle lapen kartang pu alamsi neli kipudun. Lasi alangli lahai abang ke rong asar aphan lapen aron barim aphan kechodam thap kechodam thu abang ke, labang ke rong asar abang ke nelitum diya un-e. News report, Karbi Anglong Live.